Horas madihita saluhut na. Shalom. Naingulat tama parminggot tadi tikyon. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Selamat hari Minggu dohot selamat hari reformasi mahu pasahat tami Tuhamu saluhut na dongan na hinaholongan. Hurian itu hatta di minggu sadarion ima minggu 20 sada dung Trinitatis. Jala ditotopod domingguon gabi minggu reformasi di huriat taha KBP. Tahilala do godang ni pasu-pasu nang tajalo siat di bata di pardalanan ni huriatta. Atok kamu na hinaholongan, beta mahita marsobbalahu mamuji dohot pasangapot tuhatta. Roh mahita akan na malungud diasi ni rohani di bata, maredde mahita sian bukuedde nomor 587 ayat sada rodi ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna nagabe pardengganan taringot tudo satta. Hamu aliak kadongan, molosongonido di haholongi debata hita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Namar pungudo hami di son mamuji ho dohot madop mauliate tuho. Ala di lehon ho tuhami barita nauli. Say lehon matod di parbadia patiurhon rohanami. Asa pengu rohanami majalo hatam. Jala asa torang huat tusihami hatam. Nabi naritahom mutuhami. Say ramoti mahami asa unang hutinggal hon hami hatam. Jala usa unang hujalo hami saluhut paretam. Say lehon marihami roha nahohom dohot pamopomon ni roha. Asa mangula hatami di bagasan hami. Jala asa di pangulu hatami, hami dohot saluhut huriam. Sailehon matodim madongani akka parbarita nauli. Asa dibuan dame dohot hasonangan tu huriam.
Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debata di minggu 20 sada dung Trinitatis sadarion imanatar surat sian Filipi sada ayat 27. Asal tu berita nauli ni Kristus mapahobar hamu parsauram muna. Asa huida di hamu narodiau manang hubege taringot tu hamu tagan pada udau dope pabuana hot tamu jongjong di bagasan hasadan ni toddi jalarap marukil marsada ni roha maka porsyai barita nauli atong rap mangidogugo mahita tu debata laho mangulahosa ale Tuhan debata sai parpugoi mahami mangulahon naubar tu patikmi amin. Tatopoti madusatta martangyang mahita. Ali Tuhan nami dibata namarasiroha jala nabadia. Ama nami marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga-piga hali hami rotu julom huilala hami. Rikot to asini roham di saluhut hami halak pardosa. Sayunang pabali hami sian julum ala ni dosa nami aidang di halomohon roham hamatean niak kapardosa alai hamu baon ni rohana dolo mo ni roham asa mangolu. Sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panidangiot dohot hagugon ni tod di perbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun
tigor jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiai. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan ni dosata, songodot dohata ni Jehovah, musat peak kaduluk jala humut talak karubian, alayang ko parasi ni rohakku tung naso jadi tupa musat sian ho, jala padan ni hada meokku naso tupa humordit, ninna Jehovah siasi ho, hasangapon madi debatana di kijang. Epistel di Mingguta Sadarion imanatar surat di 2 Raja-Raja 10 mamukka meisian ayat rodi ayat 8 marsika surin mahita majahasa patulu taotot dunggabi raja sian Israel si Hosea anak ni si Ela bangkit raja sian Juda ima si Hizkia anak ni si Ahas. Jala diulahon ibana dolo meniroha ni Jehovah sadok songon nabinahen ni si Daud oppunai. Marhaposa tu Jehovah de batani Israel do ibana. Jala sian nasa raja di Juda akan opudi sian ibana dang adong tudosun ibana marroha. Nang sian akka raja na jumolo sian ibana. Di baheni saya didongani Jehovah do imana manang tu dia pe ibana mangalakka. Saya nama jadi doi laos mamulik ibana huhut sian raja ni Asur dang be manguduk tusi.
Ima saha na martua do akan na manangihon hata ni debata jala na peopsa. Amen. Taha tidakko ma haporsiaw tay, songon na hinatidakko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na suhatudusan, nato mo palangit dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon si Maria, nagabi-gabian siato di parbadia, adorang soaguguhan. Ido tuhatta, natumaun na birnit, di pangumon silatus, na mate tarpajal doibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoro dung ditanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai, parkuna suatu dosan. Di sima ibana pai mamulak sugu tu tanon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mangulu sugu daging halak nong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Tabegi matikting namasa di minggu tasadaring. Titing Minggu 21 dung Tritanis 31 Oktober 2021. Napar jolo Goarni Minggu ta sadadion ima Minggu 22 dung Trinatis do topik Minggu sadadion barita nauli nai paimbaruon. 2. Parhobas sadadion di hari Minggu tanggal 31 Oktober 2021 boi mata jaha di warta. 3. Titing namasa Parjolo, peliat tujolo. Di hari Minggu 7 November 2021, huriata papung peliat do tujolo. Si pasato tu kategorinal amah KB pusat. Sialani tapasa ma peleta na dumenggan. 2. Tona rapot padita KB tahun 2021. Tamaro hitamandok mulai tutu hatta. Alamat dala do rapot padita tahun 2021. Mulai hari Senin sampai hari Kamis tanggal 25 Oktober 2021 dengan do mardalan alani dung sidung titingon di jahaon ma tona ni rapo padita HKBP tahun 2021. 3. Sosialisi pesta gotilon mardomo tu titing ni huriata taringot tu pesta gotilon
Alani sadarion minggu 31 Oktober 2021 di parmingguan manogot dohot arian. Panitia mangalio panoraingan taringot tu pelaksanaan pesta gotilon. Pinaboton di minggu 17 Oktober 2021 huriata patu parmingguan 2 hali. Masuk pukul siawip doho pukul 10 pitu wip. Ria mahita madohoti parminggotai. 4. Namoding. A. Di hari Senin tanggal 25 Oktober 2021 marujungolo do amata Dr. Anlus Omri Tobok Simorangkir, umur 60 tahun. Alamat perumahan Harapan Jaya Blok C nomor 120 B, wilayah Jerusalem. Manadikon inata Happy Grace Bodu Pardede, do 2 dak danang. Tuhata mana mengapuli keluarga na tina dikon na. B. Di hari Sabtu tanggal 30 Oktober 2021 marujungolo do amata Joni Sialagan, umur 60 tahun. Alamat Kapling Rawa Bugel, wilayah Bethlehem. Manadikon inata Damseria Boru Sitinjak, do sada dak danak. Tuata mana mengapuli keluarga na tina dikon na. Lasi patu pado acara parminggota di rumah duka Dharma Agung dan niluan ni Inang Bibel WS Boru Tinambunan Rabdo Parhaladu wilayah Bethlehem masuk pukul 11.30 WIB. 5. Bajar HKBP Saresot Harapan Jaya. Mardomu tu namanglui dan aloh tu acara Natal HKBP Saresot Harapan Jaya. Alani panitia patupang bazar menghabisi panganod do si inumon mulai sadari minggu tanggal 31 Oktober 2021 pitu dohot 4 November 2021 lao mendukung basari disoson matu sude ruas niuriata lao manuor aka basari. 4. Parhepengon niuriata minggon boy mata jaha di warta sal lokas niuriata per tanggal 31 Oktober 2021 huria diakonia 137.211.450 rupiah. Pusat 10.500.000 rupiah. Distrik 1.730.000. Dana pensiun 4.440.000. Pembangunan 1.100.000. Transtostoria 11.800.000. Sarana parkir dohot dalan 35.305.720. Das disesoma tu sudia ruas ni huriata. Asa tagar ma pelia bulan tabi. Pelia parminggutan perituan tapatu pa di bagasan ng janji imat tabi. Tuata nama masu-masu parhepengon ni huriata. 5. Ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata na ulang tahun di mingguan. Tolu pulalu halak. Parahalo do duas pasato selamat ulang tahun. Hatani debata naman do di besal masapon ay 10 sada. Saya paboton mong do tuaw dalan ng hanguluan. Sun malas ni roha di adupan di bohim. Aka sudungan ni roha masa di sa munu saling dilingna. So ini ma warta jemaat dihita Tuhan memberkati. Tona rapo padita HKBP 2021. Madapoton nani haulongan. Sude ruas ni huria Kristen Batak Protestan. Marhite pandita resot dinginan nabi. Asin rohani tuata Yesus Kristus do holong ni rohani de bata amatta do pasor ni ton di porbadia ma nama dongan hamu saluhut na. Amin. Maulate ma tadok tu de bata. Alani ansi rohana madongani jala mamasu-masu huriata diragam ni ulaon do akan na posona. Madohoti rapo padita HKBP na di patupa di hari tanggal 25 Oktober 2021. Gabi singotom matungon rapo padita HKBP tahun 2021. Alani patupaon marumangon semi spiritual di seminarium Sipolon Dohot di 16 inganam na asing. Hinoron di pandemi COVID-19. Naso spiritual seminarium marujung dape. Sinodang di tema. Debata do hatu aku. Hagogoku doho puji-puji aku. Dang mabiar beau. Dibuat Yesaya 12 ayat 2. Do subtema. Pandita HKBP rap marhapor siau tu debata. Jalan marsirupa di partikian COVID-19. Na di dohotan ni 1.000 piturasia halak sian 1.000 siara 10 sia halak pandita HKBP. Na mangula di huria. Resok di distrik lembaga do di luar negeri.
na menguduti persikolaon, na nulaon ni Ketua Rapat Pandita HB Pendeta, Dr. Robinson Butar-Butar. Denggado mardalan rapot nisi bonasa tujungna, di bagasan pakarimion holong di roha doho asadaon, dibuai do rapot di marhite martangyang do ulaon na badia, pataruon sude parapot asa, marsi marangguton sude siataon na di bagasan pos ni roha, dohot haunduon tu de bata, tutu dang targoi hinasiolan di sude parapot boi pajupang, boi besing songon na somal, dalam marsiaradian huhut patol hoson aka parsioron be lau marsitangyangan do marsiulupa dia karagam ni pakobasioni alani di patupa parapoti inganan na marragam adong pitu pola boy di patupa sian repot pandita HKBP dulu sada tu sudah ruas HKBP parjolo marhite tema do subtema di bohali do aka pandita HKBP lau makawasi uria diragam di aka parhusoron ni partikian padita ni HKBP ikom merapor siaon tu debata si tolusada inatulak paluaon sian nasaragam ni hamalon na binolus ni huria tonga-tonga ni portibion tapor siya do holan debata hatuaon hagogon do hasi pujion tang tagaum mabiar hita ibana do pangalua-lua dohot haporsata talungo di namamasa di pandemi COVID-19 padita ni HKBP marapor siya lao manugudogo do hayani ruas ni HKBP asa unang marpangasundao tu hagogod dot waso ni portibion balik sartahe ikon lam marsiho tu debata la mangoloi doho mangulaon lomo ni rohana suang songoni dinalaw mangadopi transformasi teknologi doho potensial perubahan multidimensional dot era digitalisasi internalisasi gabe pasu-pasu lao paulihon pangoluhon dumenggan di bagasan hapor siaw ni napalaon hita dohot masih urupan mamorsan akka nadoki lao mangoloi Kristus paduahon bagas itu tudo di pakulingon rapat padita marhiti komisi teologi hamasayan di COVID-19 diadopan di salut jolma manisia di sadok portibi ima na parjolo tu debata do huria marhapusan jala marhaposan son huria na binjolo ni hasianganon dua ikon manotong do huriai lam pita lam ganda jala magolang nang patonga hangolopi pandemi marsitutu patupa doho paradehon hangoluon na sian tuhata tusude hamuliangan asa galup taruri di hai pason dohot haluaon tolu ditupai de bataro hitam marhite parbinotoan do hamajuan lao mangadopi pandemion namardomu tu hai pason do persauran marhite digital spiritual tajak koma do debasian hamajioni lao mangurupi hita mangangge hai pason do manguduti hut pabidakon aka persauran ni tongan ni huriai jariaon rapot di padita do na aka tao pada iso panghailei pakaubasian sian huria marsada-sada sahat tu haposani ima parninanion ho persiaon ni HKBP di tonga di pandemi do revolusi industri 4.0 anggenda di HKBP di aka ulaon totu sipatu pa ni pamakeon petunjuk pelaksanaan ni ruhut permanahion dohot pamisangon RPP HKBP dalam laho manugui pajugon di hudata di tonga ni portibon patoluhon tapakulingi doa sehan ni lingkungan hidup saat tikion na patubu hasusuan do jolma suasan dohot pahan-pahan marujahan tu konvensi HKBP tasawarao do asa takas rap do saroah hita dot pamartaon sung songoni nang pengusaha mengaradoti hauliaon dohot kelestarian lingkungan hidup paupaton tahalasod do nang parsitutuan di sadok ruas na parhalau di HKBP manggohi tanggung jawab tu dana pensiun HKBP marhite dalam meragam patupa ulaun papungutupak gerakan RP 1000 hari DNA umbani boy takar utang di dana pensiun di RP 37 miliar 220 juta mamukka Januari Oktober 2021 jala takirin do boy tapapungu RP
47 miliar 515 juta 74.420 sia rupiah. Nari 1 Desember 2021, 1 Januari 2022, nungaboi musat program pensiun manfaat pasti PPMP, tu program pensiun iuran pasti PPIP, inovasan di dana pensiun lembaga keuangan DPLK, do pakiriman boy hita malua siap parkilon dana pensiun, dana diharopan ni huriata di bagasan tiki nama saya leleng. Palimahon, marite do parpaola padipituhon sude, nama kobazi ni huriata doho patuluson, sentraliasi parhepengon ni HKP, lao paujukon ha maolon padualion mutasi, jala disakabi huriata nunga boy mardala tu tau 2022 naro, nunga di pamu patu pakajian di bagasan hamana tahun paima di pasar tu sude ruas dohot, parhalado di huria di HKP sadok, HKP lao pasauton, taina dinggani, dung jolo tapapungu, jala tapasa tim kaji sude, data nan rekod nasian akka huria, tarluboi balanjo ni akka pangula nagok tiki. Paunopon, lam tu denggan nado, parha maranggion di pandita marhite tupak lia pandita, dohot dana soliditas pandita DSP, lau manarihon akka pandita, na mangadopi ragam ni hamalon do markilon, di tonga-tonga pakobasion, nang di pangoluan siganup ari, alani parsahiton dohot ragam ni hamalon, nuhrieta dohot di masyarakat. Papi Tuhon, laos marhite rapoti, nunga terpilih ketua rapo panitia KRP, naim baru periode 2021-2025 ima amata pendeta, Maulinus Siregar STH, tatangyakon jalata urupi manasida, mangulau-ulau nasional KRP, anggia lam tu hisana pakobasion ni akka naposona di tonga-tonga ni huria. Sonima pinasato na nirapo pardita tu sadok HBBP, sa di pargogoi jala di patu pade batama huriata, lapas haton tahina bayan sangap di guarna, gabi pasu-pasu tu portibion, tahaposi ma debata nasun hagogoi, imana paluaon huriai di nama ngadopi nasaragam ni hamaolon di ganup partikiom. Sumanrium si poholon 12 Oktober 2021, tabe mardongat tangyang, epodo sa KWP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. So ini ma surat sian syakuria maulate Tuhan berkati. Horas madihita salhutna Pardita ulan nani hormatan Bibel Pro dongan perhalo ama daina songani hamu ruas ama inani holongan dot napa sobulung songon titing sadarion dot minggu na salpu pautupan ni huriata do pesta gotilon ima tanggal 7 masuk jam sia managotna. Pesta gotilon dang songon na biasa taulahon songon nabuan silu buah manung na dia pesona di bona pasukit alai nungaror aka situat tatu agasta manaruhon aka amplop ta. Jadi no di pamasuk ma tu bagasan amplopi songon gatti ni siluatta nanaeng pasatota songon pesta gotilon saya di jala perhalado jala rap mahita manaroni muse tu huriata melalui wek. Jadi ala pesta gotilo don ima namar harroan behado parbueni pa porcota do parbueni hatan di debata nong tajalo selama 1 tahun tarumobi ma di masa kopik sapulsion na jarang dak kita ya pajupang bohi. Ale puji Tuhan boy hita pajupang boy hampir sebulanon masuk mamse tu pesta gotilon. Jadi di pesta gotilon do hita maliate asalam riam sehita boy pajupang boy di bagasan
dami dot telah siroha salpo ma akka panakit epidemik COVID-19 ima taringotu posta getilon. Jadi molo pelaksanaan na di bay panitia ro hita 10 wilayah. Jadi setiap wilayah 20 halak mak. Jadi telu bangku. Sara pitu bangku manon diatur panitia manon per wilayah. Jadi mulai jauh per wilayah umpamana Jerusalem, Roma per Jerusalem manon di luon ni situana ro tujolo ba di bay ma musik na sesuai dohot huriata. Jadi musik godang huria nama redde huria. Jadi ro no jolo paruraya Jerusalem di jalo panitia do padita di si imana ke ana nata papungsian pesta gotel dot sakti. Jadi molo sakti terserah di wilayah manang nasional dia bahenon na. Jadi ido na boy kami sonari asa molo masuk kita jam 10 jam sia molo boy pe tam lobian no manang 20 halak sian sari wilayah boy man no di samping manang di kiri na paling utama hitap na 10 wilayah sesuai no di man namin king pitu bangkuma sa wilayah kita bani kategorial dot aka seksi ima taringot tu pelaksanaan na jaladangang pola hita marlelang di sini molo tu ngadong pian non sian wilayah na mabain manang seksi mabain buah manang bentuk duai ola ditaruh di jolo ale nu ngadong halak na punasa. Jadi songoni ma sauti bobo tu hita jala molo pakaian na nuansa Batak mak meloboy jadi par nuansa Batak pakai arugarnon sarung Batak mak ulus Batak. Jadi ima sauti naboy panorangan sian hami panitia pesta gotilon saya dilihat hatta ma di hita dami dot lasiro boy tu pak ulau ta tanggal pitu dalam relasio eta dilas ni rohatai boy muse salpu apa pandemik COVID-19 soni mahami sautik hatas sian hami panitia pesta gotilon tahun 2021 horas madita salutna.
Mau lihat tema di oleh Jehovah di batama nami, nahuta dahami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Boy hamil Tuhan di bagasan lasni roha, marpungu di bagas coromon, marsaor rapnoto marhite barita naulim na naing si pasahato ni naposom di bagasan tikion. Asi maroha mali Tuhan, patau mahami marhite-hite padonganion ni tordim na badiay. Asai Tuhan na mengajari hami saluhut na pungon, lau majalo sodang ni barita nalulim nagabe hanguluat di hami. Atong makuling mahwali Tuhan, nungara di hami saluhut tumangi hotja. Jalo matang yang nami, mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom madita manginang namar minggu di bagas songoninang di bagas joro ni Tuhatta sadarion. Jala selamat Hari Reformasi ma hudok kami tuhita saluhutna. Horas ma dita sudi. Barita nauli nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion ima minggu pa 22 hon dung Trinitatis dibuat dosian buku Rom bidusada mamukamaisian ayat saplonom sahat rodi ayat 17 songonon madidok disi aidang nahu hailahon barita naulii ai hagogo onni debatadoi paluahon nasa naporsea halak jahudi jumolo dungi dohot do halak gori ai dipapatar do dirina di hati goran ni debata nasian haporseaon tu haporseaon khobar tu natar surat hian na mangolu do partigori hinorhon ni hapor seaonna ido sahatna minggu ta sadarion imana ginoarana minggu reformasi jala dihuriat tape di totop podo sadarion ima minggu reformasi minggu tanggal 31 Oktober tahun 1517 satu 31 Oktober tahun 2020 sada. Jadi gonop ma naung saat reformasi na pinatupan si Martin Luther ima songon toko bapak gereja nama buan reformasi nunga 504 tahun lilikna dung dipatupa si Martin Luther reformasi hati hai ima lau mangalo poda nalipe asa dipasitung ibana poda nalipe dia mahurua poda nalipe na binereng ni si Martin Luther hati hai ima na adong dibaen surat indulgensia suraton digadis maun di bekas coro jala didokma molo dituhori gabe boy sesa dosa boy malua sia dosa omma na binereng ni si Martin Luther naung bergeser sian naung ni aturhon bahwa haluau ni sasiptongna ima maka porsiai Tuhan Yesus Kristus alani dibain ibana ma 55 dalil laho mangalopodai jala di lokoton ibana mai di pituni bagas joro na di Wittenberg Jerman jala asa anggiat boy takas muse pangatusion taringot tu haluaon ni jolma sia dosa dada alani surat nagina disney marhitena dituhor alai haluaon di jalo ima marhite-hite panubusion ni mudar ni tuhata Tuhan Yesus Kristus
di haluaun di nau sinuru ni debata ro tu hata Tuhan Yesus tu portibion alani holong ni rohana naung gabe jolma ibana firmani gabe daging jala gabe jolma maringanan di tonga-tonga ni hita di portibion ido nama buan haluaun jala ido na nang nabinereng di paapit di turpukta sadarion jala laos ido nang ojahan di bain si Martin Luther hata manang barita nauli ni Kristus ido mabain jolma gabe porsea jala laos adong matolu di bain si Martin Luther slogan ima digwari parjolo ima sola fide holan alani haporsiaon dohot sola gratia ima holan alani asini rohani debatado ubaina boy malua jala sola scriptura alani barita nauli ubaina boy hitahot porsea di Tuhan Yesus Kristus naung rotu portibion paluahon dohot mangalehon asini roha marhite naung tinobusna kita sian gabol lisop ni dosai gabe boy hita marngolu nai baru pinai baru jala pinapatar ni Tuhan Yesus Kristus gabe dibenarkan hita gabe dileon di hita holong ni roha dot asini roha gabe tarjalo hita ma haluao ni jalalas ido nang nahinatahon ni Apostel Paulus na pinaingoton ni Apostel Paulus nang tuhuria Rom dinamasihol ibana naing ronian tuhuria Rom madapoton huria Rom dina binegena barita taringot tu haporsiaon ni halak Rom tar barita tu lihat portibi haporsiaon nasida ima dido di ayat walu madok mau liate au jumolo tu debatak kumarhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu ala tuliat portibiodo tarbarita haporsiaon muna ima hatarida ani haporsiaon ni halak Rom alani anong sada sihol ni roha naing sahat ibanatu hutwa manang huria Rom alaidang tercapai ala memang dinama maritahon barita nauli ibana itor ditakup do ibana jala difurung gabe dang boybe songon ahanaung nisitasi tahun ibana lao mabuan barita nauli tu huria na adong di Rom alani ima jala laos dina tertakupi ibana mamaritahon barita nauli puasa dido ibana nakiningan di ayat 10 onomi aidang nahu hailahon barita nauli i dang nahu hailahon barita nauli i nang perupani barita nauli na binaritahon ni Apostel Paulus hati hai adong sada pangatusion dihalak jauh di gorik bahwa barita nauli taringot tu Yesus Kristus nagabe hailao ni boy irupani tajaha di sada Korintus bidu sada ayat 20 tolu di si songonon alai Kristus natar silangido hujami tahun hami pargasipa doi dihalak Jahudi haotoon doi dihalak si pelebegu ala memang barita nauli gabe adong sada pangatusion buasa dia tusi songoni ala diripku nasida bahwa Tuhan Yesus Kristus naung rotu portibion buasa ikut tersilang ibana ai debatana marhuaso do ibana Yesus na patupahon akata dahalongan ale buasa ikon mate jala tersilang ibana gabe mailama pakilalani akas pelebegu dang khobar tu pikiran dohot pangatusian nini rohana sida haroro ni Tuhan Yesus Kristus itu portibion
HP sasitong na ido rencana nani rencana huni debata asa boasa asa malua asa dapotan asi ni roha doh tolong ni roha jolma pardosa na di portibion asa dapotan haluaon ido ubay na roh tuhata Tuhan Yesus alani ima gabedang tarjalo rohana sida dang tarjalo pangatusion na sida kehadiran ni tuhata Tuhan Yesus ido bayna dido Apostol Paulus alai au dang nagabehu haila khoni barita nauli barita taringo tu Yesus Kristus firman naung gabe daging maringanan di tonga-tonga di pertibion jala mate ibana di hari patulon alai mangulu ibana manaik tu banua gijang daku haila khoni alai bahkan di dokon ibana dui hagogo on ni debata do ilau papatarhon huaso ni debata di tonga-tonga ni portibion asa dapotan asini roha ni debata portibion asa malua jolma na di portibion gabe taruli di denggan basa ni debata hagogo on ni debata papatarhon huaso hagogo on ni debata di tonga-tonga ni portibion asa hot jolma maka porsiai debata di bagasan panggulmiton ni nguluna bahkan di dok haroro ni Yesus Kristusi na universal do dada holan tuhala gorik manang tuhala Yahudi ala itu sude ido haroro ni Tuhan Yesus pakokopo ni Tuhan Yesusi manang haluaon na binuan ni Tuhan Yesusi ima nagabe haluaon dohot hagogoon ni huaso ni debata papatarhon huaso ni debata di tonga-tonga ni portibion ala ni holong ni rohana nunga malua jala laos ido nahina tahon asa tong rupani togu marha porsiaon akana porsea naung tinobus ni mudar ni tuhata Tuhan Yesus Kristus asa tong nasida hot togu marha porsiaon di bagasan Kristus Yesus naung ro tu portibion lao mangalehon hasesaan ni dosa naung mabuan pembaharuan di tonga-tonga ni ngolu ni jolma pardosa asa gabe mar ngolu nai baru jala mangihuton tu barita nauli manang tulomo ni rohani debata ido haroro ni Tuhan Yesus Kristus jala dido nakini ngamuse di ayat pit 10 pitu ai di papatar do disi hati goran ni debata nasian haporsean tu haporseaon khobar tu natar surat na mangolu do partigori hinorhon ni haporseaon odo ngolu ni halak Kristen lau papatarhon hati goran ni debata dia do hati goran ni ima panubusion ni Tuhan Yesus Kristusi ido hati goran ni debata bahkan di hati goran na pembaharuan na benua ni Tuhan Yesus Kristusi ima hasitongan ni barita nauli ni Kristus na pinapatarna jala ima ala ni holong ni rohani debata dipasahat dengan cuma-cuma tu jolma pardosa imanakin aginorana sola gratia holan alani asini roha ni debata gabe terselamat tok kita gabe dihaholongi debata hita gabe diangkat hita gabe aka anak nahina lohongo nahina holongan na parjabar diasi ni roha ni debata ido naing tok tong ingoton ni ganup halak naung porsea di Tuhan Yesus Kristus naung majalo keselamatan hai baruon naung binuan ni tuhata Tuhan Yesus Kristus jala ido nahina honguluhon ni si Paulus di bagasan nguluna di bagasan haporsiaona di nama pararaton barita nauli ibana di tonga-tonga di portibion ibana naung di pai baru Tuhan Yesus Kristus jala topik ni mingguta sadarion ima nama dok
barita nauli napai baruhon. Barita nauli napai baruhon. Ise do barita nauli ima Yesus Kristus. Yesus Kristus do napai baruho kita. Yesus Kristus do nangpai baruhon si Paulus gabe si tidangi di tengah-tengah ni Portibion. Tumpe taboto ia Paulus ia adorang so di patadahon Yesus Kristus diri ratu ibana imasi lele halak Kristen gaddo ibana. Alai dum ditakup Tuhan Yesus ibana dinalaho ibana tuh ta Damaskus gabe disima di papatar Yesus dirina marhite nama pitung si malolongna ditiki bolang si malolongna mapitung do haporsiaonna ay mangalele halak Kristen do ibana jalat si abad harararat ni barita nauli ni Kristus alai ketika mapitung si malolongna alai bukama si malolong ni haporsiaonna gabe takasi bana maka porsiai Yesus Kristus di bagasan nguluna gabe ibana si buan barita nauli si pararat barita nauli na pajong jokon piga-piga huria na parjolo di hati hai ala ni haporsiaonna dung bertobat ibana dung diperbaharui Tuhan Yesus Kristus ibana berubah 180 derajat gabe si haholongi debatai bana si nasaroha gogodot pikiranna jaladakolan isabing di jalo ibana alai laudo ibana bersaksi maboan barita nauli ni Kristusi maboan hata ni debata naung ni hangoluhonna naung jinalona asa dipararati asalam torot gabe porsea di Yesus Kristus asalam torot gabe terselamaton marhite barita nauli na binuanna ibana gabe saksi nangpe ikon mengadopi akahamaolon tantangan ibana nangpe ikon tarhurung ibana ale dang sip ibana di hurungani ale justru sian hurungani do ibana manongo surat tu halak rom lau patuguhon pahoton haporsiaon ni halak rom asa toktong togu songon naung binegena asa una munggil-unggil tetap setia taat lau makaporsiai Tuhan Yesus Kristus di bagasan nguluna salileng di Portibion tungpe diperhadap pontu akatantangan hamaolon akana porsea di Tuhan Yesus Kristus alani barita nauli alani porsea di Yesus Kristus alai didok ibana nasian haporsia untuk haporsiaon hopartu natar surati hian na manguludo partigori hinorhon ni haporsiaonna na manguludo partigori hinorhon ni haporsiaonna na manguludo akan haporsea di Tuhan Yesus Kristus hinorhon ni haporsiaon imasongon nanidot nanakin sola fide holan haporsiaon holan haporsiaon sabing menghantar kita lau pahoton patoguhon parsi hohodota maka porsiai Yesus Kristus naung mate jala mulak mangolu jala manaik tu banu agijang alai taingot ma naik konrodo ibana muse tu Portibion asa halak na maka tindakon ibana di jolo ni Portibion di jolo ni jol mana di Portibion hati dakonon na dosogut akan asomaila maka tindakon Yesus di tonga-tonga ni Portibion hati dakonon na dosogut di Banua Gijang alai halak na maila bersaksi sebagai Kristen si ihuton Yesus Kristus di bagasan nguluna di Portibion dak katidakon nitu hatta Yesus Kristus si muse di surgo kasonangani alanido naing ma toktong kita hot marhai baruon mar toktong kita sai di reformasi ngolutak tuhai baruon nalam tudasip maka porsiai Yesus Kristus di bagasan nguluta
saliling mangulu hita di Portibion. Asa unang ta pangasahon pikirata manang hagogoota manang kekuatata huasota jabatata pikirata sinadongata dingolutta di Portibion. Molo adongi di hita. Tatadamai basa-basa ni debata jala los marhitai mahita lam uduk serep setia maka porsiai Yesus Kristus naung mangalehon ngoluna tu kita asa dapotan haluau kita odot na pinay ngoton nang kuria na parjoloy pe asa toktong marhay baruon asa toktong hot di bagasan haporsiaon asa boy hot di bagasan haporsiaon ni ahado asa boy hot di bagasan haporsiaon nasi tong di bagasan Tuhan Yesus Kristus sia dia doro haporsiaon ni molo didok di Rom 10 ayat 10 pitu didok disi asa sian natu mangihon do roh haporsiaon ia panangihon ni sian hatani Kristus dok asa sian hatani Kristus makanya nakin didokon sian sola fide manang sola scriptura marhite barita dauli marhite hatani debata marhite sian hatani Kristus dohita boy toktong hot maka jongjokon hasitongan ni barita nauli di tonga-tonga di Portibion nama cai ruduton asa boy toktong tahati dakon hasitongan ni barita nauli tahati dakon marhite-hite parangin ang pabainata marhite-hite tindakan naung dipai baru hita marhite mudar di Tuhata Tuhan Yesus Kristus binari tahonon na di tonga-tonga ni Portibion asa buha asa anggiat hot hita jongjong asa anggiat togu hita marhaporsiaon tu sihirimon ni todita ado haporsiaon ini ima pos ni roha dia kasihirimon jala pamotuan nato tu taringot tunasoni ida ido tujuan ni ngoluta di loas debata hitam berkarya di Portibion manuju tu sada si tujuota ima surgo hasonangan naung pinaradin itu hata Tuhan Yesus Kristus tu sido hita neng diarahkan ditogu asa hot kita maka porsiai naeng ma toktong kita togu marha porsiaon di bagasan goarni tu hata Tuhan Yesus Kristus jala toktong kita di pai baru jala laus ido nang na pinengoton marhite tupukon asa anggia toktong hita lam ibaru di bagasan parngoluota asa toktong di bagasan haporsiaon na tugu di bagasan hata ni debata dohot barita nauli jala tahaporsiai jala toktong tabaritahon barita nauli i nagabe hagogoon ni akana porsea jala marhite hatani debata hita boy mampu menghadapi akana masa na di Portibion jala marhite barita nauli hita gabe hot togu jongjong marha porsiaon di tonga-tonga ni Portibion jala marhite reformasi na ta ingot sadarion ahado na di johon na nang tu gereja asa toktong gereja bersemangat mereformasi madok Ecclesia semper reformata dohot semper reformanda gereja naing toktong diperbaharui jalanunga kita sahat tu akahai baruon nang nata adopi di partikianon carata lau marsaur do debata carata lau marpungu manangihon hatani debata adong perbedaan boy secara virtual mangihuton tu zaman situasi na berubah di partikianon jalala songni donang di ngolutta di masyarakat songni nang dina bernegara kita asa toktong marhai baruon lam tu dasipna lam tu dengganna lam hobar tu lomoni rohani debata hobar tu hatani debata jala naing tarida ma
Tritugas tang panggilan gereja nanaing patuduhonon ni akana porsea. Dia ma tritugas panggilan gereja na nidokna ima berkoinonia, bermarturia, dohot berdiakonia. Ima naing hanguluhonon ni ganup halak na porsea saliling mangulu di portibion asa molo taulaho ni pasu-pasuon di debata mahita jala sahat mahita musema jalo denggan basana dot asini rohana naung pinapatarna di hita ima asa toktong mahita laho memperbaharui marhite-hite barita nauli asalam torop halak porsea marhite-hite panggul mitun ninguluta tuhat tama nama masu hita salhutna amin martang yang mahita ali debata amanami pinuji maguar muali Tuhan di bagasan opason di sala asido tolong ni rohamdo na mga leon kesempatan do pe dihami papunguho kami Tuhan ro marsaor kana porsea ro tu bagas coromon marningot dengan ibasam di pakokomonmu dihami naung pinaluam hami Tuhan jalahu hapor siai hami toktongi gabe sai odop pamiro Tuhan tu bagas coromon marsoba maka mulai tehon dengan dibasam di pangurupion dohot di panuturion mu di hami ganup marsada-sada Tuhan saya pasu-pasu mahatami nagabe hanguluat di hami na memperbaharui ngulu nami Tuhan barita naulim naung diperbaharui Yesus Kristus na ngulu nami marhiti-hiti panubusion na di hami ganup marsada-sada gabe partoha pami Tuhan di hanguluan na pinarademi pahot maha persiaun nami patugu ma pakirimon na mangulu di hami ajari hami tok tohong Tuhan marhite padonganin nitor dimi asa to dimi Tuhan na marohai hami lau madalani akariari ni ngulu na pinasahat mu Tuhan asa mardala kami Tuhan hobartu barita naulim hobartu lomuni roham Tuhan di batama nami di bagasan tikion ruas ni huriam na di bagasan si taonon ima keluarga si murakir inang buru pardede naung cumulo di alap Tuhan sian tonga-tonga di keluargai sai patugu maha porsion nasida pahot pakirimun na mangulu di nasida songoninang di keluarga sialagan inang buru si tijak natongon Tuhan mars taunun nasida di partikianon sai homa ali Tuhan na mangapuli keluargai asa toktong nasida Tuhan marsi hohot maka porsiaiho tung pemasa aka parukilon si taonon dia dopi nasida alai neng toktong nasida laho mangihuton hatam na bayay di bagasan muluna hatamima toktong na marguguihon na mangleon semangat di nasida asa buy nasida Tuhan marhiti hatami gabe tarapul rohan nasida sai homa napatihon ulaw na naing sepatu paun nasida tuari marsugut tinalaho pataruhon tu ingaran para dianan para satok kinani satiur saluhut na ulaw ni mardala dodenggan hobarturu rencana nasida jala hobartu lomuni roham Tuhan di bataman nami karuas muna di bagasan parsahiton say homa na mangalehon hahipasot di nasida naung mulak sian rumah sakit say homa toktong na mangalehon kesempurnaan di hahipason nasida bi Tuhan di bataman nami na marulang tahun di bagasan tikion sahat tu hari Sabtu noneng rosai pasu-pasu masalut ruasmi maka mulai tehon dengan dibasam naung jinalo nasida ajari nasida lau mamilangi akka ari-ari na pinasahatmu jala di bagasan tikion tongdo buanon nami Tuhan di ulaon nami tu hari Minggu noneng ro di pesta kotilon noneng sepatu paun di huriham HKBP Harapan Jaya asima roham ali Tuhan asa saluhut na ruasmu maka mulai tehon dengan dibasam pangaramotion naung jalo hami boy hami Tuhan di bagasan nasa tahun bulonon tumpe mangadopi akka hamaolok kami alai hu pakilalok kami do Tuhan padonganion mu do pangurupionmu alani tamang mahami Tuhan sidok mau liate tuho boy hami tong marhahi pason sato pason ukap maruhan hami Tuhan laho pasahaton pilihan nami tujulum dohot marhite akka naung hujalo hami didengkan di basam hu pasat hami museib gabe pilihan na mangulu tuholi Tuhan Tuhan di batama nami nang dinalomulak hami anon sian bagas ceromon sahatu tanganmu madageng nang to dinami homa na mga romoti hami saluhutna ima pangiduan nami Tuhan sai tangihon ma pangiduan nami di bagasan opason mangasahon goar ni anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demahita laus tafasahat ma peliata napaduahon. Tapa pungun tu adopan di debata martang yang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon na dengan dohot nasau libasa na mauliutus hupa saat hami masih anani lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite tetoddim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di lehon mi ton di rodi pamataku osadohot gogogi rodi saluhut artaku hupasaha di Tuhan naso usatoku
Tuhan debata aman nami para rohana sumurung mauliate marohanami ala dipasangap hodo guarmu di tonga-tonga nami ala nong sahat tuhami barita nauli napolin nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dibuat kodo kami sia dalan haliluon tu dalan hati natigor sian naholom tu natiur sian parhatobanon ni dosa tu pangalausion anakmu gabe bangsom kami jala kami gabe anakonmu upuji kami maho ala toktong hot jala mangolu di barita nauli kami hodo nama milit akan aposom nama boan barita nauli tu portibion tu kami sai paian mana posom na burju pasu-pasu nasida di tonga-tonga nami sai lehon ma apul-apul dohot gogo tu nasida asa unang madele nasida mangaju-aju halak na dihuriam sai songgopi ma akka parjamita marhite-hite tordim asa hiras roha nasida jala asa mabaur sian pamangan nasida hatam nasitongi songon mabaur ni aek sian mual na denggan napasabam rohani na loja jala nasorat molo adong na posom di bagasan hagogotan tiburu pinasida asa unang tarabat barita naulii sai lehon matuhuriam pinggol na tinggil rohana sonang asa dijalo nasida kata hangoluani unang luas rohani sibuk on mangolu di ngolu nami asa lamias kami jala mangoloi di sude paretam sai unang luas ro tutonga-tonga ni huriam akka parpoda haliduon manang si juba jabi manang parsi balik mata akan anaing mangaliluhon jolmai maboan tu hamagoan tagonan tu gihon nasida tu hamubaon ni roha mangului Tuhan Yesus Kristus alai moloso olo nasida to guonmu jala buanonmu Tuhan ngoluan pabuama nasida sian huriam asa sonang huriami mangului ho sai patota huriam ia lambolokon sian nasida poda naso hasea sai tuturi akka partohonan ni huriam asa diboto nasida mangaturhon nadenggan di tonga-tonga nami sai ramoti ma namangonggomi kami jala togu-togu pikiran nasida asa dohot nasida pasauton lomo ni roham sahat tu homa hamion nama godang rodi danak nama mora rodi akka napogos na martanon rodi akka natorop rodi sude akka ruas di bagasan huriam ia mangolu manang mate pehami sai oluan nami doho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen alea manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomoni roham di banotongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita disodakon Tuhan debata bohina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan debata bohina tuhita jala dipasaurhon ma damena tutor ditabe
Hami parhalado HKBP Harapan Jaya, nama kobasi di bagasan tikion rap dot tim musik, multimedia. Hami madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Shalom. Horas.